Hola, hola gente, ¿cómo están mis estimados amigos? En esta oportunidad para hacer un video de un sonido chichero, ¿no? De un sonido del grupo Génesis con esta pedalera Zoom G3X, ¿no? Esta programación de este sonido del grupo Génesis, también los parámetros son compatibles, por ejemplo, con la Zoom G3XN, también con la G1X On, ¿no? Los parámetros son parecidos, ¿no? Entonces puede ser de gran ayuda, ¿no? Especialmente este video va dedicado para los amigos músicos, ¿no? Que recién están empezando en la música, para nuestros amigos carlichines, ¿no? Dedicado para ellos, ¿no? Para que pueda servirles como una ayuda. No, dicho esto, empezamos, ¿no? Yo ya tengo este programado en esta pedalera del sonido del grupo Génesis. No simplemente voy a entrar a los efectos, leer los parámetros para que se puedan guiar y de alguna manera ayudarlos, ¿no? Para esto yo cuento con una guitarra Squier Defender Strat Affinity. Por cierto, estas guitarritas son buenas para hacer cumbia, chicha, ¿no? Muy recomendables. Entonces, dicho esto, empezamos, ¿no? En la cadena de efectos tenemos como primero compresor, ¿no? Este tipo de compresor, ¿no? Entonces, entramos a lo que son los parámetros. Sense está en 0, como lo ven, ¿no? Tone está en 6 y level está en 100. Sense, ¿por qué está en 0, no? Eso es para que el sonido sea más limpio, más agudo. En cambio, si le aumentamos, por ejemplo, ¿no? Pues puede ser a 5 o 6, el sonido va a ser, ¿no? Como les digo, tosco, medio grueso, ¿no? Porque no es, cosa que no es así, el sonido del grupo Génesis. Entonces, le ponemos a 0, el sonido va a ser más limpio, ¿no? Y más bonito. Ahora, como segundo efecto en la cadena tenemos ecualizador graphic, ¿no? Listo. En 160 tenemos 2, en 400 tenemos 2, en 800 tenemos 2. En la siguiente página, en 3.2 tenemos 2, en 6.4 tenemos 2, en 12 tenemos 2. Level 100. Luego vamos a lo más importante, ¿no? Al ZNR, ¿no? Un efecto supresor de ruidos, ¿no? Con este se suprime los sonidos feitos que hace la guitarra, el sonido de tierra. Vamos a ver, lo tenemos en el THRSH en 12. Ahí está bien, para mí trabaja bien con el tipo de guitarra que tengo. Y si ustedes tienen otro tipo de guitarra y sigue siendo tierra, entonces la aumentan, ¿no? Eh, puede ser, a ver, a 14 hasta 15 puede ser más o menos, ¿no? De ahí como que el sonido ya no es tan bueno, ¿no? Entonces hay que tratar de mantenerlo en 12, ¿no? Ahora, el DETCT, ¿no? Ahí lo tengo en F, EF, X y N, ¿no? Level 100. Ahora vamos a lo siguiente. En esta efectera se puede programar 6 sonidos en simultáneo. Ojo. Listo. Después del ZNR tenemos el delay, ¿no? Un efecto muy importante, ¿no? Que hace que el sonido sea bonito, que se escuche bonito, ¿no? Vamos a ver cómo están los parámetros. En Time, ¿no? Lo tengo en 278, 278, FB en 50 y el MIG en 60, ¿no? En la siguiente página tenemos el HIDMP,
está en 10, P-P está en mono, el level en 100. Como último de la cadena de efectos tenemos reverb, ¿no? Reverb lo estamos utilizando el HAL, ¿no? A mí me gusta el HAL. Vamos a ver cómo están los parámetros. En Decay tenemos el 15. En Tone tenemos 7. En Mix 46. En Pret 49 y el Level 100. Entonces, mis queridos amigos, tenemos programado 5 efectos, ¿no? Tenemos el HAL, tenemos el delay, ¿no? El delay. El delay, me he equivocado. Ahora vamos a ver lo siguiente. El ZNR, el ecualizador graphic y el compresor, ¿no? Tenemos 5 efectos programados, ¿no? Para el sonido chichero del grupo Génesis. Prácticamente este videito va dedicado para los amigos que están iniciándose en la música, ¿no? Entonces no están de repente pudiendo programar sus pedaleras multiefectos, entonces de alguna manera les va a servir, ¿no? Siempre es bueno, ¿no? Siempre es bueno compartir lo poco que uno ha aprendido y sigue aprendiendo, ¿no? Entonces, dicho esto, a ver, vamos a probar cómo está, cómo nos salió. Bueno, mis queridos amigos, este es un videito casero, ¿no? De hecho, solamente con un celular, ¿no? No está hecho en un estudio, pero para mí sí suena bien, ¿no? Con el equipo que tengo acá. Seguro que como está hecho el video solamente con un celular, ¿no? No va a sonar tan bueno, ¿no? Como uno quisiera escuchar, pero de alguna manera le servirá, ¿no? Para alguien que necesite guiarse, ¿no? Bueno, mis estimados amigos, eso es todo por hoy. Hasta otra oportunidad, mis amigos.